Hello? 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 Hello, hello, hello. Hello? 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 Ngai un, Toupa sikha, Toupa in a zahna ding zel tengteng aw, Toupa phat un. Na khutte uh mun siangthou lamah zak unla, Toupa phat un. Toupan Zion akipan hon vualzawl hen, lei leh van bawlpa. Pathian hehpihna tangin a EBC Kanan biakin akipan in a tuni takin a online worship service, tu August Pathian ni masa zang thei nawn dingin a Toupan hun manpha tak mai hon bawlsak a. Hiai banga zang thei dinga hun hon pia, hun thoveng lou taka i om lai leng hiai banga zang thei dinga hamphatna hon pe lai i Toupa Jesu ahi chih phawk in a, amah kiang kia thupina pahtawina i pe masa ahi. Tuni takin a hiai bang hun a worship team te pina in a phatna la sakkhawmna om ding a. Tua zoh chiangin a unaunu Miss Mangnunmawi kipan in a phatna la ngaikhe ding a. Local Pastor M Thangkhenmung in a thutak genna leh a khate thumsakna hun zangin a tuni tak i program hi sau lou a, zang ding a kisa ihi chih hi program tangpi i gen khe masa a. Hiai bang program zat thei leh i omna mun chiat a TV tungtawn bang, ahihkeileh phone tungtawn bang a i nai theihna ding a, i TV a suahkhiak theih ahihna ding a pan hon lakpih Tullou TV te tungah leng kipahthu gen kawm in a, tua bang a mi chin a a na en kha leh na ngai khate tengteng in a phattuampih a hinpih theih chiat dingin a, a vualzawlna toh hiai bang hun zang chiat dingin a deihsak thu i gen ahi. Laisiangthou kon sim ding a, tua zoh chiangin a thumna nei in a, a ban pai ding ihi. Psalm number 133, tang 1 akipan in a tang 3 tan. Pathian aw i ngaikhe di, David la. Ngai in, unaute kituak diamdiam a omkhawm a nak hoih in a nuam mahmah hi. Lu a thau manphatak khamul a luangkhia, Aron khamul ngei a luangkhia, a puannak tualmang a luangkhia bang ahi. Hermon daitui chim, Zion tangte a kizel bang ahi. Huai ah Toupan vualzawlna thu a pia a, tangtawn a hinna ding ngei. Toupan a thu siangthou i sim, i tan chiat in a thak in vualzawlsak hen. Pathian mai kun di. In a zang a na ton kem Toupa, na hoihna na hehpihna non musak nawn a. Tuni takin Toupa, a lawmpi a mipi biakkhawmna hunte zang thei kei mahleh ung, online tungtawn a Toupa worship tuni tak a zang thei nawn ding a, hun manpha tak mai non bawlsak nawn ziakin Toupa, nang kiang kia thupina pahtawina hon pen na kiang kipahthu kon tun ahi. Hiai hun a Toupa kizang tou ding worship team te, nangman ompih in kithuahpih la Toupa, a kisakkhawkna bangbang Toupa, nangmah min a Toupa tuni tak a lankhe ding ahihman un, amaute ompih dingin, na ompihna na kithuahpihna ngen na kiang kong thum ahi. Ka van zat ding uh Toupa, music instrument te, light leh thil tuamtuamte Toupa, nangman non ompih kei leh, tuate ziak leh Toupa hiai hun nawngkai tak a zat theih ahihmanin, tuate tengteng Toupa, nangmah min thupina ding a zat ahih theihna dingin, non kep bitsak hon ngen Toupa na kiang kong thum ahi. Huan a Toupa, musician te nangman ompih la, a siamnate uh Toupa, nangmah thupina ding a Toupa lankhe thei dingin, nangman Toupa ompih in a thakthak in Toupa, na ompih in kithuahpihna ngen na kiang kong thum ahi. La hon pi tou ding worship team te bang, huan a Toupa phatna la sa tou ding ka unaunu bang, nangman Toupa ompih la, hun dang a na zat bang a Toupa tuni tak a thak hon zang a, hiai Toupa biakna hun ana zang kha leh ana ngai khate tengteng in, thu leh la Toupa nangmah kithuahpihna, nangmah houpihna ka tanthakna uh hi dingin Toupa hehpihtakin hiai program ka zat ding uh, a kizang ding tengteng, nangmah ompih in kithuahpihna ngen na kiang kong thum ahi. Huan a Toupa thutak gen ding local pastor bang, nangman ompih la Toupa, a kisakkhawkna zahzah, nangmah thu ahihna bang tak a Toupa puangkhe thei dingin, a ngaihtuahnate, a muk a kamte Toupa, a thak a non zatsak hon ngen na kiang kong thum ahi. Tua bul a kon pat ding uh a tawp tanpha Toupa, Nangmah deih bang leh nangmah min thupina toh kon zoh theihna ding ua, nangmah khut ah kikemsak in, hondamtu Jesu min a kiang kong thum hi. Amen. Program a pan a pai tou di. Tuni'n a Toupa hoihnate i mu nawn a, kha thak, hun thak, ni thakte, chidam ludam a hon musak ziakin hi, a masa in i biak Pathian min i phat ahi. Pathian a mihingte hi, amah phat ding, amah min thupi hih lian ding a hon bawl ahih mah bang hi. Tua takin a Toupa phat dingin a i kisa a, tua dingin a Khrist a unaute, entute, ngaikhetute, kilan thakin a i lungsimte hih siang thak le chi'n a i kichial masa ahi. David in a Toupa ana mu chiangin a, Toupa phat ding ahihdante ana thei a. Sam 150 ah en suk le, Toupa tuh phat un, Pathian mun siangthou ah phat unla, a thilhihtheihna huih khua zapi ah amah tuh phat un. A thilhih thupi takte ziakin amah tuh phat unla, a thupi mahmah dan bang zelin amah tuh phat un, a chi a. Pengkul gingin amah phat unla, pekging leh kaihging amah phat un. Khuangta leh lamin amah phat unla, kaihging chi tuamtuam leh tamngaiin amah tuh phat un. Dak khutbet ngaihtakin amah phat unla, dak khutbet ngaihtakin amah phat un. Bangkim a thei peuhmah in Toupa phat hen, Toupa phat un, chi David in ana gen a. Tua mah bang hi, tuni takin leng, i hihtheihna zahzah in a i awte toh Toupa i phat ding a, Toupa i be ding a, i tumgingte in a Toupa be dingin a tuni tak kisa ahih man hi. Unaute, ngaikhetute, Toupa lam mitsuan dingin a i kichial thakthak ahi. 1922 kum in a, Richard F. Miller in a, lavui ana gelh khia a. Huai hi lungsim tawng akipan in a, Jesu ana mu chiangin a, gou manpha khovel a thil tengteng sang a leng thupi pen Jesu chih ana mu chiang a, khovel a sum nei tengtengte sum kigawm sang a leng thupi zaw Jesu ahi chih ana mu chiang a, gam, khovel pumpi a gam leh inn om tengteng, inn sawng thupi taktakte, huaite sang leh thupi zaw Jesu ahi. A kilhna, a sik kilhna khut pen tel zaw ahi. A liamna khutbawnte Jesu tel zaw ahi chih hi, Richard F. Miller in a lavui ana gelh khiat hi. Tuni takin a huai la lungsim ah ngaihtuah kawm in a, hiai lavui kigelh khia hi, sa khe le chi'n a i kichial a. Jesu neih ka ut zaw, thil dang teng sang in a, gou manpha sang in a, Jesu mah ka tel zaw, gam leh inn sang in a Jesu mah ka tel zaw hi, amah neih nuam ahi, chih i la masa dingin a hiai la sakhawm dingin a i kichial ahi. Jesu neih ka ut zaw, gou manpha sangin, amah ahi ka ut, sesum teng neih sangin. Jesu neih ka ut zaw, gam leh inn sangin, a khut a sik kilhna pen ka tel zaw hi. Gam zapi amah tel a om sangin, Sangin, Gingtute sangin zong a thum zaw hi. Ka kha gilkial a ding an hoih pen ahi. Jesu neih ka ut zaw honpitu ahi. Gam zapi a vang pen a om sangin, sual thunun a om sangin, Jesu neih ka ut zaw thil dang teng sangin, leitung pumpi sangin. Jesu neih ka ut zaw, phattuamna sangin, gintom ginna a om ka ut zaw hi. Jesu neih ka ut zaw, minthanna sangin, a min siangthou thupi pahtawi ka tel zaw. Gam zapi a vang pen a om sangin, sual thunun a om sangin, Jesu neih ka ut zaw thil dang teng sangin, leitung pumpi sangin. Lily pal lun hoih pen sangin et lawm zaw, khuaizu khum pente sangin zong a khum zaw hi. Ka kha gilkial a ding an hoih pen ahi. Jesu neih ka ut zaw, honpitu ahi. Gam zapi a vang pen a om sangin, sual thunun a om sangin, Jesu neih ka ut zaw thil dang teng sangin, leitung pumpi sangin. Amen. Toupa min phatin om hen. Toupa na be zom ding a, a itna a thupi a, Toupa hon itna a thupi a. Gen ning chi leh i gen seng kei ding a, a hon itna hi khentuam a nei kei a, deidanna a nei kei a, guptuam leng a nei kei a, Toupa hon itna a kiching ahi. Bat lah leng, sawk lah leng a nei kei a, san lah leng Toupa itna in neilou ahi. Tun takin a Toupa itna lungsim ah ngaihtuah kawm in a, unaupa CK Khai in a ana gelh Nong itna deidan neilou hi, aw itna Pasian thupi, chi in a, hiai la sakhawm leng chi in a i kichial ahi. Nong itna deidan neilou hi, guptuam neilou hi, a kiching itna. Nong itna bangla neilou hi, sangla Toupa i na phat zom ding a, i hinkhua hotdamte, tate adin hi thupi penpen thil dang bang ahi kei a, Jesu mah thupi pen ahi. A thute in a hon khamuan zel a, a aw in a hon hatsak zel a. Hiai khovel a thil tengteng, khovel pumpi leh a sunga om tengteng, thil tengteng gou manphate sang a leh telhuai zaw Jesu ahi. A itna simthu thupi hi na te leh, hiai thu in a Toupa i na phat khawm dia. Nuam lua ing Jesu, unaupa Lalzarmawi in a ana gelh sa khawm dingin i kichial ahi. la khat sa lai le i chi a. Khovel a i om sung in a haksatna i thuak a. Tua haksatnate tunung chiang a, hiai leitung i lut chiat hun chiang hi om nawnlou ding hi. I zalen hun a hong nai ta, ei din van nuam ah i om hi. Ni thupi a hong tung ngei ding, sawl lou ding, aw, sawl nawnlou ding. Chi'n a hiai la sa khawm le, chi'n a i kichial ahi. Tuni tak hun in a, Pathian min thupina ding in a, Toupa'n a thei chih la kon sa ding. Hello, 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 hello. Hello. I khualzinna leigimhuai a, mite'n na lunglel maw, lunggimnate na thuak zongin, Toupa'n hon thei ngilngei ken aw. Toupa'n a thei na thuak natna, na lungkhamna, na kahnate. Toupa'n a thei na haksatna, a kiang zuan in a hon pi ding. Na deih thusam, na lunggelte tungsak ding a, na nget khempeuh na gen ngam lou haksatnate, Toupa'n a thei, amah bel in. Toupa'n a thei na thuak natna, na lungkhamna, na kahnate. Toupa'n a thei na haksatna, a kiang zuan in a hon pi ding. Theitawp suah a na hoih sem in, na sepnate theihkhak hilou, thawhkhak lou a na om hun chiang, Toupa'n hon thei, lungmang kei. Toupa'n a thei na thuak natna, na lungkhamna, na kahnate. Toupa'n a thei na haksatna, a kiang zuan in a hon pi ding. suak nang na, na lungkhamna, na kangnate. Toupa'n na thei, na haksatna, a kiang zuan in, a hon pi. Toupa'n na thei, na thuak nang na, na lungkhamna, na kangnate. Toupa'n na thei, na haksatna, a kiang zuan in, a hon pi ding, a kiang zuan in, a hon pi ding. Toupa'n thupina tang ta hen. Pathian in a hun hoihtak mai hon bawlsak lai a, hun thak kha thak a hon pia, a tangthupha puangzak thei nawn ding, ngaikhe thei nawn dingin a hehpihna a hon tangsak a, kipahhuai sa a, Toupa min i phat ahi. Hichibang a biakkhawmna, worship, Pathian biakna nei hi i lunggulh mahmah ta a, i sa i kha mahmah in leng lunggulh hi'n ka thei a. Tuni a worship team te'n biakna leh phatna a hon pina uh hi nuam ka sa a, manpha ka sa a, ka na dam a, Pathian in hon ompih a, ngaikhetute leng Pathian in a hon ompih a, la in a ngaihkhiakte tungtawn in a thak in a Pathian thupina tang leh i chi ahi. I zalen hun ding a hong nai mahmah ta chih la in i na sa a. Tuni'n a gingtute adingin a zalenna ding hun, ahihkeileh van a ei adingin a inn nuam i nei a, i pawtkhiaksan hun ding sawt nawnlou maithei ahi. Khovel kivei dan i en a, thil hong pai dan leh thil tungte, khovel boruak et chiangin a sawt nawnlou maithei ahi. Ngak zek lai in a, pang lai in a, ginom leh muanhuai takin a Toupa adingin a sem in a, pang lai dingin a Toupa min in a i kingen ahi. Tuni'n a i unau khenkhatte kha lui Pathian ni masa a i lak a hong tel thei, hiai thugen, online tungtawn a thugen a na ngai, tuni mel mu nawnlou, ei lak a tel thei nawnlou, a na ngai nuam mahmah leh leng ngai thei nawnlou, a thupina gam hon na paisan bangzah hiam om dingin a ka ngaihtuah ahi. Tuni a na ngaikhetute bang leng kha nawn, kha thak, Pathian ni masa in a bangzah in a, hiai bang hun ah bangzah i tel thei lai diam chih i gen ngam het kei ahi. Huaiziakin a tu hun hi Hun nanung ahi a, Pathian in a hun hoih, hun pha a hon piak lai in a, Pathian lam ngaihsak in a, Pathian thu kigente, la kisate, kei a dingin bang hamphatna om a, Pathian toh na kinaih zawk semna dingin a, Toupa hon houpih inla. Thu, la kisate, thu kigen khiate tungtawn in a, chi in a, na lungtang a na hong inla, Toupa lam. Bang hiam Pathian hon piak ding lamen in a, Toupa lam a na nga dingin a, Toupa min in a i kingen ahi. Tu kha i saptuam in a thupi a i neih, midangte toh kal a kingaihdamna chi ahi a. Hiai toh kizawitawn in a kingaihdamna, huai banah unau kipumkhat a, kituak tak a tenkhawm a manphat dan hi saulou in a ka hon gen ut a. I theihsa hi a, kituak diamdiam a omkhawm manpha hih dan a theilou om dingin a i kigingta kei a. A neu pen akipan lian pen ta leh thei ding a, i gen leh i gen siam ding a, himahleh a taktak a hi kalsuan ngaplou, a man pe ngaploute ana kisik ahi. Tuzan in a i thupi dingin a unau kipumkhatna chi ahi a. Sam 133 akipan a hiai thu kikum ding a kisa i hi a, den in a i hun patna upa pan a hon sim a, khatvei ka hon sim lai ding, Pathian thu i na ngai ding. Sam 133. Ngai in, unaute kituak diamdiam a omkhawm a nak hoih in a nuam mahmah hi. Lu a thau manpha tak, khamul a luangkhia, Aron khamul ngei a luangkhia a, a puannak tualmong a luangkhia bang ahi. Hermon daitui chim, Zion tangte a kezel bang ahi. Huai ah Toupan vualzawlna thu a pia a, khantawn a hinna ding ngei. Pathian in a thu i simkhiak i tan ah vual hon sawl ta hen. Thumna saulou i nei ding. Toupa Pathian, tuzan in a na sikha bangmah ka hi kei a, a hawmpi ka hi himahleh, na thu in a hon hihdim inla, Toupa, na mite lak a poimoh na sak bangbang thute, thutak ante luikhe thei dingin a, na vanzat dingin a, na khut thilhihtheih a hong kikemsak in, kipahthu gen in, a hon it a hon tan Jesu min kong thum hi. Amen. I Laisiangthou simna akipan in a, unau kipumkhatna chi ahi a. Ginglou mite toh kipumkhat ding gen sawm ka hi kei a. Innkuan kipumkhatna, saptuam kipumkhatna, huan a nupa kipumkhatna, khotang kipumkhatna poimoh lua ahihdan. Gingtute lak ah hiai hi manpha ahi a, a effect leh den in a i sim a, thupi mahmah mai ahi chih hi i mu thei ahi. I tenna khovel a hoih nawn kei a, Khrist a i unaupite kal ah itna bang leh a dai deuhdeuh in a ka thei a. I nasep silbawlte, ahihkeileh mimal angmasialna a kidim hita. Innkim innkiangte toh kihou thei tak a tengkhawm chih bang leh tam nawnlou in a ka thei ahi. Na la ziak bang a leh kina kitawng a omte, ahihkeileh gamgi ziak bang a leh kina kibal a omte kihita ahi. Nidang in a i nek, ahihkeileh an khingte bang, ahihkeileh i meh khingte bang kikhol in a, i nek laite bang leh kikhol in a, ki-it tak in a, i na khosa dialdial uh ahi. Himahleh tu hun khong i ngaihtuah chiang in a, i tenna khovel leh sa nawnlou leh hi ding a. I changkang deuhdeuh a, pil leh pil deuhdeuh a, i mi inpihte a ding a leh thuak hak deuhdeuh kihi mawk ahi. Huai ban ah innte khong en a thupi deuhdeuh, i bangte, i daite bang leh sang deuhdeuh. Innkim innkiangte bang leh hong lut ngam nawnlou, a sung a ui lianpi bang om hi lai maw. Tua dan khovel ah ki om ta ahihna ahi, tuni in a i mihingpihte, i unau i sanggamte toh, Khrist a i unaute toh i kal hi i ngaihtuah chiangin a, i ki-itna, i kizopna, i kitanauna bang a chi a, chih ngaihtuah huai ka sa mahmah mai ahi. a potham lel a kit nai diam, ahihkeileh gingtu ngen la hi ngal hang a, himahleh melma bang a kinei a, kitawng kina a, nupa bang leh kihou thei hetlou a om chiangin a, a innsung hi kilamtou ngeilou ahi, khangtou ngeilou ahi. Huai mah bangin a, saptuam sung bang a leh, tuni'n saptuam dangte toh kipawlkhawm thei hetlou, ki-elna, ki-elna i chi hia, cooperation sang a competition sang lua maw, materialism, thil neih van neih lam a ki-el, khalam vai a ki-el in a, Pathian thu a nakpi in a ki-el tou in a, amaute sang ka hih hoih zaw di uh, amau tua hileh en a tua bang a hih ding chi in a, a khalam vai mahmah leh tel kha nawnlou, khovel thilte ki-elna hi sang mahmah ta chih khawng hi kei ka na muhdan ahi a, a dik kim khol kei di. Huaiziakin a tuni'n a, unau Khrist a i unaupite toh kipumkhatna Pathian in deih lua ahihmanin a, tua hi i lungsim ah koih thak leng deihhuai ka sa ahi. Worship team te'n a la nuam takin a hing takin a hon pi ua. Khatvei nitak hi a lak uah ka va tel a, huai a ka va muh ahihleh, a kipiak zohna uh thupi ka sa a. Nitak tengin a, a hunte uh tampi sacrifice in a, tua bang a biakna hing tak a hon latkhiak theihna ding un, hun bangzah, tha bangzah a seng ding ua. Nitak khat a zil a, tuni a ei lak a tua bang a la hon pi hi mawk lou ahi. Huaiziakin a, a man a pia uh ahi. Tua bang a la sakhawm a, luangkhawm a, kipumkhat tak a music hi in a, a vanzatte uh hitaleh, sound lam hitaleh, hong luangkhawm a, a ngaikhetute a ding a leh tawldam huai mahmah. Pathian i biakna a, i kha toh Pathian hon kizomsak thei ding khop a tua bang a lapina a, a hon pi uh hi. Zan khat thu a piang ahi kei a, Toupa khe bul a thumna leh a hunte uh sacrifice a, amau na poimoh tampite koihkhia a, hun tampi ana zang uh ahi. Huaiziakin a, a hon lapite uh nuam i sa a, keimah mah in a nuam ka sa, tawldam leh ka tawldam mahmah mai ahi. Tuni'n i worship team te'n a lapina nuam tak a Pathian kha pina toh a hon pi theihna ding ua, a hunte uh Pathian kiang a a latkhiakte uh Toupa khe bul a hun bangzah ana kisin a, Toupa khe bul a ana om uh hiam? Huai mah bangin a tuni'n unau kipumkhatna dingin a, a man i piak ngai ahi. Kipumkhatna i gen a, kilemna i gen a, himahleh a man pen kuaman i pe nuam kei ahi. Nang a man bangzah na pe ta a, na innkuan kipumkhatna dingin a man bangzah na pe ta a, na nupa kal uh kipumkhatna dingin a man bangzah na pe ta a, a man na pe ut hia, na deih hia kipumkhatna, innkuan kipumkhatna ut hia, unau kipumkhatna ut hia, saptuam kipumkhatna ut hia? Tua ahihleh nang a kipan a hi na piakkhiak ding om ahi. Ei lou hi midangte sep ding i thei a, himahleh ei sep ding pen kitheilou i chi a, thei lele kisem pehlou ahi. Huaiziakin a nang a hong kipat ngai ahi chih tuzan in a phawk thak leng deihhuai ka sa ahi. Kipumkhatna dingin a na dinmun bang leh a poimoh leh koihkhiak ngam ngai a, na utlouh pi bang leh, nop na saklouh pi bang leh, na sepkhiak a hong ngai ding a. Matthai bung 7 tang 5 a i sim leh, Laisiangthou in a, na mit a singtum lakhe masa phot in, a chi a. Midang mit a ni nengneu chik khawng maw mu thei. Ei a om pen mu mahmah loute kihi sek ahi. Huan a Philippite bung 2 tang 3 leh tang 4 ah, angsung khualna leh kipilsakna toh bangmah hih kei un, a chi a. Lungsim a kingaineu in, michih in midang ama sang a hoihsa zaw in koih hen, a chi a. Maw, lungsim a kingaineu in, michih in midang ama sang in hoihsa zaw hen, chi a. Hiaite khong nei lehang, kituahna om ding a, kipumkhatna om ding a, unau kipumkhatna, huan a khotang kipumkhatna, saptuam kipumkhatna om ding ahi. Huan a Matthai bung 22 tang 39 ah, nang na ki-it bangin na invengte na it ding ahi chi. Pathian in thupiak poimoh mahmah a hon piak ahi. Invengte toh kihou theilou tampi ki om a. Saptuam heutu, saptuam a heutu khat hi zen himahleh invengte, inkim inkiangte a thuak hak velvul na hi kha hia? Huaiziakin a, tuni'n a hiaite khong hi ngaihtuah thak in a, kipumkhatna dingin a, kei hih ding om ahi, aman ka piak ding om ahi, chih hi Pathian in nang a kipan a a deih om ahi. Sam 133 ah David la ahi a, hiai hi tang khatna ah, ngai in, unaute kituak diamdiam a omkhawm a nak hoih in a nuam mahmah hi chi'n David in a la ana phuak a. Hiai la a phuah a, ka lungsim a hong kilang David ngaihtuahna hi ding a ka gintak tuh, David innkuan, kumpi David innkuan ka ngaihtuah khak chiangin a, lungzinhuai ka sa a. Kumpi himahleh a innsung ka et chiangin a, kituahna omlou innsung ah. Bangbang om a leh, thil mulkimhuai pipi tung ahi. Kumpi David in a zi sagih a nei a, tapa sagih a nei a, tanu khat a nei a. A tanu khat kia a nei hi, a tapa khat Amnon kichi in a, a suni in a, a sual a. Huchiin a Tamar, a tanu sanggampa Absalom in a, Amnon tungah thangpaih mahmah in phuba lak utna lungtang a nei ahi. Hehna leh thangpaihna dim a tuabang innsung a om David ngaihtuahna, a pa ngaihtuahna ding ka ngaihtuah khak chiangin lungzinhuai mahmah ding ahi. Huchiin a Absalom in a hun lem zong in a, a sanggampa Amnon a hon that a, kithahna, ahihkeileh sual lui, thangtatna chih khong David innsung ah i mu thei ahi. Absalom in a a pa meite a luppih a, a pa a dou a, inn lum lou lum a kipan in a, a pa a hawlkhia a. Maw, David a ding a na mahmah mai di, a tapa it takin a, innsung a leh omsak theilou in a, a hawlkhia a. A tapa lau in a, a taikhia ahi. Tuabang innsung ahi a. David ngaihtuahna hiai la phuah in a, nidang khong a, a neu lai khong ua ki-it taka innkuan kihou thei taka om lai hun uh leh om ding in a ka ngaihtuah a. Tuate khong ngaihtuah hi ding in a ka ngaihtuahna hong om ahi. Kumpi David te innkuan bang in a, nang innkuan bang a chi a leh, kuamah hon theih phak hetlou in a, innsung ah bangbang a om a leh, na genkhiak ngamlou. I lak ah hi thil i tuah tampi ana om ahi. I paukhiak ngamlou ziak mi society a mi in a hon et ding uh, hon tuam koih khak ding uh i lau ziak in a i thil tuahte leh i gen ngam kei a. Innsung a haksatna i pasalte a kipan a, ahihkeileh kuahiam khat a kipan a i thil tuahte leh i genkhiak ngamlou tampi om ding in a ka ngaihtuah ahi. David innsung i et chiangin a tuabang ahi a. Lungzinna mangbatna toh kidim. Tua ahihmanin David in a lunggulh mahmah tuh a hon gensuk ahi. Unaute kituak diamdiam a omkhawm a nak hoih in a nuam mahmah chi'n a hon gen ahi. Ngai in a hon chi a bul a patna, ngai in a chih leh thugen di poimoh tak David in nei ahi. Kumpi David in a gen ngaikhe ni tuzan in a maw. Ngai in, thupi poimoh tak gen ding a nei a, hoihtak in a i na ngaikhe ding a. A innsung a thil tuahte khong, khitui naptui toh innsung a kithahna, ahihkeileh innsung a kimelmakna, unau kihou theilou, kituaklou innsung, tuabang innsung mulkimhuai taka ana khosa uh hi dingin leh i ngaihtuah ahi. Huaiziakin David in a unau kituak kichi hi manpha lua ahi. Unau kituak lou pi a leh omkhawm lemlum theih ahi. Maw. Tampi bang leh omkhawm David te innkuan bang leh i ngaihtuah chiangin a, zi sagih a nei, tapa sagih, chia tampi, a meite khawng tampi omkhawm lemlum, kituak lou pi a omkhawm uh leh kha thei ahi. A nopna di, tuabang innsung ah a nopna ding omlou ahi. Tuabang innsung ah, innsung khang theilou a, innsung in ma sawn theilou ahi. Hichibang in a gendan khat ana om a, huai tuh Indian crab syndrome kichi om a. Tampite'n i thei a, bucket sung a aisa i chi a, India te aisa hiam a koih chiang un a, hong pawt khe di, a bucket leh sit ngai se lou. A ziak bel, a pawt khe di om chia, a nuai a ten a khian a kai khe suk zel uh. Maw. Kuamah suakta theilou. Tuabang mentality nei. I sanggampa, i sanggamnu Khrist a, i unaupipa Khrist a, i sanggampa, a hong lohchin chiang a, ana heh mawk, ana thangpai mawk. A lohchin ding deih hetlou mentality, tuabang mentality tampite'n kinei ahi. Kigensiat lam, kihahbawl in, kipahtawina lam hi kichilbawl mahmah mai ahi. I dam lai bang ahi, i unau sanggamte bang va kiphatphat khollou. Hileh khenkhat in chiamnuih thutak in a hichi'n a gen a. I hoihna hong kigenna dingin a, i sih phot a ngai ahi, ana chi tel ahi. Chiamnuih thutak ahi. Sih chiang a chu i hoihna ngen kigen i mah ahi. Maw. Dam lai a kiphat, i dam lai a kipahtawi chihte hi kichilbawl mahmah mai ahi. Hiai a, David in ana gen tuh, unau kituak diamdiam a om khawm a hoih in a nuam mahmah hi. A hoih teng bang leh nuam vek lou. A nuam teng bang leh hoih vek lou himahleh unau kituahna hi a nih nih a hoih ahi, a nih nih a om ahi, chih hi muh theih in om ahi. Huan a, unau kituak, innkuan kituak, nupa kituak, saptuam kituak, khotang heutu kituak. Tuabang innsung, tuabang saptuam leh khotang, i kim i kiang a midang ginglou mite a ding a ettontak Pathian mel hon musaktu, Pathian mel musaktu, Pathian hihna lakkhetu ana hi mawk ahi. Kithutuahna, kipumkhatna kichi hi Pathian hihna ahi a. Trinity, Pathian a mi thumte kithutuah taka omte lahkhiakna bang leh ahi ahi. Hiai David la hi a khonung in a, a khonung lam in a pilgrim song. Judate Jerusalem a Pathian be ding a hong, mun chih mual chih akipan a hong paikhawmte'n a hiai la a hon sa uh ahi. Hiai la a hon sa ua, huai a tuh tup leh ngim khat a nei ua, purpose khat a nei ua, huai tuh Jerusalem a Pathian biak ding chih ahi. Unaute kituak diamdiam a omkhawm a Pathian biak khawm ding chih hi a tup a ngim uh ahi. Huaiziak huai mah hi Pathian in a hon koihna san ahi a. Saptuamte i dinkhiakna san leh ahi. Kituak taka Pathian biak khawm ding. Kituak lou pi a Pathian be khawm a, nupa kituak lou pi a Pathian phat khawm, Pathian be khawm thilpiak lam i chih hi Pathian a ding a gim namtui lou ding in a ka ngaihtuah ahi. A ziak bel Matthai bung 5 tang 23 ah hichi'n a gen a, maitam bul ah na thilpiak na lat lel lai, na lat lel lai a na unau in na tungah lunghihlouhna a nei chih na theihkhiak leh, huai maitam ma ah na thilpiak tuh nusia inla, pai inla, na unau kilempih phot inla, huan na thilpiak lan in, a chi ahi, Laisiangthou in a. Huaiziakin a unau toh kilem phot ding, kilemna hi Pathian in a ngai poimoh mahmah mai ahi. Kilem hetlou, saptuam sung bang a leh, Korin saptuamte bang leh thei a. Korin saptuamte buaina, a pawl a pawl a kikhenna, kou pawl a pawl pawl ka hi ua, kou Kifa pawl ka hi ua, Apollo pawl ka hi ua, chi'n a a pawl a pawl in a a kikhen ua. Khenkhat, kou Khrist pawl ka hi ua, a kichi ua. Khrist pawl kichite bel amau khalam a sang zaw a kikoih, midangte bangmah a sim lou. Khalam a kisa thei chi ni, kisaktheihna toh omte ahi. Midangte bangmah a sim lou zezen tuate pawl. Huai hi saptuamte, Korin saptuamte buaina ahi. Ei saptuam, ahihkeileh saptuam sunga i buaina uh bangbang ahi leh, i kipumkhat theihlouhna uh, saptuam dangte toh kipumkhat theihlouhna, ahihkeileh i kim i kiang a te toh i kipumkhat theihlouhna uh om diam? Toupa'n a hun nanung a i ding a, kituak tak a omkhawm a, Pathian na semkhawm a, Pathian bekhawm dingin a Toupa'n a hon deih ahi. Purpose khat, huai tuh Jerusalem a Judate mun chih mual chih hong paikhawm in a, hiai la a sakhawm ua, huai tuh Pathian, a purpose uh Pathian biak ding chih ahi. Thil dang himhim hilou, Pathian biak ding chih ahi. Purpose khat nei a hong pai bang un a, tuni'n a Khrist a unaupite Pathian in a hiai leitung a hon koihna sa nuam a, huai tuh Pathian i biak ding. Maw, la sa sa khuang tum a lam lam Pathian biak ding ka chi pah kei. I sep i bawl a Pathian deih bang a i sep a Pathian thupina i piak ding ahi chih ka gen ut ahi. Hiai tang nihna hichi'n a gen a, lu a thau manphatak nilh khamul a luangkhia, Aron khamul ngei a luangkhia, a puannak tualmong a luangkhia bang ahi, ana chi ahi. Unau kituak tak a omte hi thau, oil, thau toh ana teh a, thau manphatak toh ana teh ahi. Hiai thau kichi hi i Laisiangthou ah, thau a kigen khak chiangin a, thau manphatak a kigen khak chiang Pathian ompihna, God's presence maw, Pathian ompihna genna ahi. Huaiziakin a tuabang unau kituak, Khrist a unaupite toh kituak, saptuam kituak, ahihkeileh innkuan kituak, huai ahi Pathian om ahi, a chihna ahi. Maw, Pathian om ahi. Tua kei hilou in a, tuabang kituahna ah, tuabang innsung ah, tuabang saptuam sung ah, khotang ah Kha Siangthou in na sem ahi. Kha Siangthou gamtang ahi. Saptuam masate in a thei a, Thukhun Thak ah Nasepte laibu ah in a en a, lungsim mun khat pu in a, kituak takin a Pathian a bekhawm ua, a paikhawm ua. Huai mun ah bang i mu thei ahia chih leh, Kha Siangthou a gamtang a, Kha Siangthou na a sem ahi. Tuni a Kha Siangthou in deih bang a na sep theihlouh hi bang ziak hiam i chih chiangin a, i sung ah kituahlouhna om ziak ahi. Maw, i sung ah kituahlouhna om, a polam ah tuh kituak dan a om himahleh lungsim a kihuatna, kimelmakna, tuate om ziak a Kha Siangthou in a deih bang tak a na sem theilou ahi. Hiai ah thau a hon gen hi, Exodus bung 29 a i na muh theih tuh, Mosi in Aron leh siampute hiai bangin a thau a nilh ahi. Siampu hong suahna ding un a thau nilhna a poimoh ahi. Hiai unau kituak thau nilh toh teh in om a. Huai tuh Pathian na sem ding, maw, siampu bang a Pathian in a hihsiangthouna a gen ahi. Pathian thiltup khat om a, hiai leitung ah mihingte, a siam mihingte hi siampu na sem dingin a Toupa'n a hon deih ahi. Ginglou mite lak ah Pathian toh amaute a kizop theihna ding ua, siampu na a lampi ding kawkmuhtu, ahihkeileh Pathian kiang a tonpihtu, siampu na sem dingin a Pathian in a hon deih ahi. Huaiziakin a tuni'n a unau kituak hi siampu bang, suahna siampu bangbang a Pathian in a hon hihsiangthou a, ama thiltup khat om, huai tuh khovel a a mi siamte siampu bang a Pathian na sem dingin a hon deih ahi. Huan a tawpna ah, tang thumna ah, Hermon daitui chim Zion tangte a kizel bang ahi. Huai ah Toupa'n vualzawlna thu a pia a, hantawna hinna ding ngei. Unau kituakte hi, hiai mun a hon gen ahihleh, unau kituak, saptuam kituak, Khrist a unaupite toh kituak tak a omte tuh Hermon daitui toh a hon teh ahi. Hermon daitui tuh bang dingin a hoih a i chih leh, sing leh loute a dingin a hoih a, haichite a dingin a hoih a, a hinna ding un a hoih a, a khanna ding un a hoih ahi. Huaiziakin kituahna omna tuh hinna a om a, huai a khanna a om a, maw, life and fruit. Hinna leh gahsuahna a om ahi. Gingtu kituak diamdiam in a omkhawm lehang, Pathian in a gam naktakin a hon keklian thei ding ahi. Pathian nasem in a kituak takin om lehang i sepna mun ah mite a ding a, i omna mun mite a ding a vualzawlna hong hi ding ahi chih tuzan in a thei leng deihhuai ka sa mahmah mai ahi. Nupa kituak bang leh tate Tang thumna, Hermon daitui chim Zion tang tia kizel bang ahi. Huai ah Toupan vualzawlna thu a pia, khantawn a hinna ding e. Unau kituak taka omte, Hermon a, Hermon daitui toh ana teh ahi. Hiai hi hinna genna hi a, gahsuahna genna ahi. Midangte adinga vualzawlna genna leng ahi a. Haichite ahihkeileh sing leh loute adinga damna ahi a, daitui hi. Tua mah bangin a, Toupan a tua banga unau kituak taka omte, saptuam kituak taka omte, khotang kituak taka omte Toupan a vualzawl a, tangtawn hinna ding ngei a chi lai ahi. Marka bung 2-na i et a leh, damlou mizaw hihdamna thu i mu ahi. Hiai a damlou pa pai thei hetlou, dam ut mahmah khat a om a. Mahni a la kipai theilou, kum tampi lupna ngak in a om ahi. Ni khat Jesu Kapernaum ah a hong pai a, a hong nawn a, chi'n a i Laisiangthou in a ana gen ahi. A hong masak in a, hiai mipa a min leng a kigen kei a, i Laisiangthou in a. Huai lai a ana suam khalou i chi a, huai lai a hamphatna ana tang khalou, Jesu mu ut mahmah himahleh, huai lai a tonpih di leh omlou hi maithei ahi. Tu hun in a i chi a, tua a nihveina hong phak nawn in a, Jesu in a Kapernaum hi. Hiai a damlou pa leh lungsim a tu, sih leh sih, dam leh dam chi ahi. Damna lunggulh lou mahmah ahihmanin Pathian kiang a na thum lei maithei. Huchih lai in a mi li, a min uh leng a kigen het kei a, Laisiangthou koi hong kipan uh e, kuate hia chih leng a gen kei a. Mi lite a hong kipan ua damlou, a hon zawng ua, kituak takin a hon zawng ua, Jesu khe bul a hon tun uh ahi chih i mu thei ahi. A dal thei tampi om a, mipi lah tampi tak, inn sunga dim, inn polam a leh dim, lut theilou, inn sunga lut theilou in a om ua. A lungkia het kei ua hiai mi lite hi. Lungkia tawpsan mailou in a, damlou a zawn uh kituak tak, kipumkhat takin a hon zawng ua, inn tung lam ah a paipih ua, huchi'n a a tawp a tawp in a inn tung hon suvang ua, Jesu khe bul a hon tun uh ahi. Jesu'n bang ana chi a leh damlou kiang ah, na khelhnate ngaihdam ahi ta, thou inla, na lupna la inla, na inn ah pai in, a chi. Hiai mipa a kipahkhiak didan, tua huai a mi lite, kua hi ua, unau hia chih leng gen kei a. Ahihkeileh mun tuamtuam a hong paikhawm uh hia chih leng gen, kituak taka hiai Jesu khe bul i tun, i tut ding ahi chih hi tup in a a hon nei ua. Huchi'n a daltu bangbang hiam om mahleh, kidalsak hetlou in a kituak takin a, mi khat hinna dingin a, mi khat damna dingin a, tua bangin a kituak takin a a hong kalsuanna uh Marka bung 2-na i mu thei ahi. Huchibangin a, unau kituak, saptuam kituak hi midangte adinga damna, tangtawn hinna tanpha a ngahna uh ana hi thei hi chih hi i Laisiangthou in a ana gen ahi. Khrist a unaute kituak diamdiam a i omkhawm chiangin a Pathian a lungkim mahmah. Ei ading kia leng hoih hilou in midangte ading a leng hinna, midangte ading a leng damna ana hihdan hiai akipan in a i mu thei ahi. Thil hoihlou hih ding a kithutuak leng tampi om ahi. Tuni a i gen bel Pathian thu a, Pathian deih bang a kithutuak tak a kalsuante. Huai ahi damna, huai ahi Pathian vualzawlna om ahihdan muh theih in om a. Babel insang lam thu i thei a, huai leng kithutuak uh ahi. Mite a kithutuak ua, hithei a kisa ua, hat a kisa ua. Pathian in a zadah mahmah mai a, Pathian thangpaihna sukha uh eive. Insang van sun ding, i lam ding, i min i thangsak ding, a chi ua. Huchiin a hong kisa ua. Pathian in a pau a hihlamdang a, a sulamdang a. Huchiin a maban uh sunzom theilou in a, Pathian in a dalhsak ahi, leitung a a dalhsak ahi. Maw. Pathian zakdah, Pathian deihlouh bang a kipunkhawmna, kigawmkhawmna bang leh Pathian in zadah mahmah mai a. Himahleh tuni a i gen kituak taka Pathian in a hon gawmkhawm ut, Pathian in a kituak taka omte Pathian vualzawl ut ahi chih hi thei leng deihhuai i sa ahi. Pentecost ni i et a leh, Pentecost ni in a saptuamte kigawmkhawm, kithutuak takin a lungsim mun khat pu in a hong om ua. Huai hi Genesis bung 11 leh Nasepte bung 2 i et kak chiangin a, Genesis bung 11 ah Pathian deihlouh bangin a kithutuak takin a hong gamtang ua. Pathian in a zadah a, huchiin a, a dalhsak a, a paute leh a khen, pau tuamtuam in a, a pausak ahi chi. Maw, Genesis bung 2-na ah saptuamte kipumkhat taka hong om chiang un a, Pathian in a, a gawmkhawm a, pau tuamtuam a paute bang leh amau pau in a tangthupha a za uh ahi chih i mu thei ahi. Huaiziakin Pathian deih banga kigawmkhawmna, unau, Khrist a unau, kituak diamdiam a omkhawm Pathian in a deih ahi a, a lunggulh pen ahi. A tawpna pen dingin a Sam 133 a i na muh tuh unaute kituak diamdiam a omkhawm manpha ahihdan i mu ahi. David, kumpi David in a hiai a thei a, a deih ngoihngoih a, a innsung a thiltungte i thei a, a gamsung a thiltungte i thei a. A tapa Absalom ziakin a, a mipite bang leh seh nih a kisuah mai maw. David zui pawl toh Absalom zui toh kipumkhat theilou in a a om uh ahi. Bang ziak a kipumkhat theilou hiam i chih chiangin a, David innsung et chiang khelhna ziak ahi, angkawmna ziak, David mahmah in leh ang ana kawm kha a, huan a, a tapa Amnon in leh a sanggamnu, huan a Absalom in leh David meite tungah ana tatsia a, huan a phulakna khawng om a, phubalakna, kingaihdam utlouhna, tuate khawng ziak a unau kituak theilou, innsung a kituahna omlou ana hi a. Dinmun leh thuneihna zangkhial, David bangin leh a dinmun leh thuneihna a zangkhial a. Huan a Absalom in leh hiai dinmun leh thuneihna a pa akipan a lak sawm in a, a tuh a, pa ta in a a kidou ahi. Tuabang innsung, kumpi David innsung ahi. Huaiziak David in a unau kituak taka omkhawm kan a manpha omlou ahihdan ana gen ahi. Marka bung 3 tang 24, 25 ah, gam leng amah a a kidou leh huai gam a ding khe thei kei ding. Innkuan khat leng amau a kidou leh huaite innkuan a ding khe thei kei ding uh, ana chi ahi. Huaiziakin a tuzan in a na melma thei in, chi a tawpna pen in a i behlap ut lai a, Khrist a na unaupih na melma hi zenzen lou ahi. Na saptuam kibatpih louhte leh na melma hi zenzen lou ahi. Na innsung mite, na sanggamte, na zi na pasalte na melma hi zenzen lou ahi. Team khat, side khat hi. I melma i theih poimoh mahmah mai hi. Kituak taka khosa khawm dialdial dingin a Toupan hon deih ahi. Ngaikhetute tengteng Toupan hon vualzawl hen. Worship team te'n la hon pisak nawn ding ua, tua zoh chiangin a August kha a te a dingin a piangte a dingin a thumsakna hun i zang di. Toupa i na phat khawm nawn dia. La nanung dingin a, Hinkhua bah in na haksatnate ziakin na thum kha ngei hiam? Chimoh in na kap kha ngei hiam? Nang Jesu, i Toupa Jesu itna in hon na ngak hi. Amah chialte, aman a nial ngei kei a, zekai chih leng om ngeilou ahi. Mang Jesu itna zaw lamdang e, chih hiai la sakhawm leng i chi ahi. Mang Jesu itna in nang hon ngak hi. Amah chialte nial ngeilou, zekai luat zong omsak lou, Mang Jesu itna zaw a lamdang ngei e. Mang Jesu zaw, oi lawm pen e, ling lukhu in tuam lel mahleh zong, amah ngei hon hondam pa, phat nget tangtawn dongin, Halleluiah chi in ka phat hi. Zawngkhalna ka tuah hun in, a lou ka om lai in zong, Mang Jesu a hon itna a hon hi. A tang hon siang ngeilou, zan mial pen zong amah toh, lungmuang ka pai zel amah ka lawm ahi. Mang Jesu zaw, oi lawm pen e, ling lukhu in tuam lel mahleh zong, amah ngei hon hondam pa, phat nget tangtawn dongin, Halleluiah chi in ka phat hi. Lamdang ken ka ngai nawnlou, na hon itna khut muanhuai, aw Jesu, kei na hun khovel a. Van innkuan ka tun dong in, hiai hi ka tangtawnna ding, Mang Jesu itna hi a manpha pen e. Mang Jesu zaw, oi lawm pen e, ling lukhu in tuam lel mahleh zong, A khate thumsakna hun i nei ut a, August kha a na piang i om a leh, i omna mun ah a ding thei liai teng i na ding ding a. Huan a August kha a a na piang thak, pianthakna kha a na hih khak a leh i omna mun ah i na din theih leh a hoih ding a. Huan a August kha a a na kiteng, nupa ding a kitenna a na nei, wedding anniversary i om a leh a ding thei liai teng i na ding ding a. Damlou, banah damloute i thumsak ding a, Covid patient te, center a omte, tua kia hilou in a, cancer natna, salam a damlouhna neite, diabetes leh natna tuamtuam nei a na omte, i natna tungah i khutte nga in a Pathian kiangah ken a thumna, thumsakna ka hon nei di, Pathian mai kun di. Toupa Pathian, na hehpihnate na hon dongsak a, hun hoih hun pha na hon pe lai a, tuni in a Toupa, a kha a te thumsakna nei thei lai ding a kei na sikha, hiai bang hamphatna na hon piak manin, kipak in na kiang kipahthu ka hon gen ahi. Toupa, tuzan in a August kha a na piangte, nangmah mai a a hong dingte, huan a, a dingloute tanpha in a Toupa, a neu pen a kipan a lian pen tan nangman na thei a. Hiai leitung a hong pian ding nangmah deihdan ahi a. Tup nei a, hiai leitung a Toupa, na na omsak ahi a, nangmah min thupina ding a, leh nangmah vanzat ding a, nangmah hon bia midangte kiang a na thupina puangzak ding a deih nei a hiai khovel a om ahihman un, tuni in a, a hinkhuate uh manpha tak a zang a, Toupa, a kumte uh behlap a om a, kum tampi dam a, naupangte khan hoih khan pha hong khangtou a, huan a pichingte bang leh Toupa, mite a ding a vualzawlna hi a, nang a ding mahmah Toupa kipahna tuntu hi a. Upa lamte bang leh Toupa, a hinkhua paisate tungtawn a na min hon phat a, huchia Toupa a hinkhua om laite bang leh manpha tak a zat theihna ding un a Toupa amaute ding in a ka hong thumsak ahi. Toupa Pathian, tuni in a August kha na piangte nangman na theisuak a, sung leh pua na thei lumlet a Toupa, a luzang ua sam leh Toupa nangman na theisuak vek ahi. Amaute ittu na hi a, na tangtawn itna in na it ahi, Toupa. Nang a ding a manpha tak a, Toupa, hiai leitung a khualzin hun sungte uh a hon zat theihna ding un na khut ah Toupa ka hon kemsak ahi. A kisukkhak mite a ding, innsungkuante a ding a vualzawlna thupitak hong hih theihna ding un, na vualzawlna toh hon lawng ding in a ka hong thumsak ahi, Toupa. Huan a tuni in a Toupa, pianthakna kha a na hihte, Toupa, hinna thak nei a, thilsiam thak, nang a ding a Toupa tuipai a, nang a ding a Toupa, midangte kiang a na thupina puangzaktu hi thei ding in a amaute a thak in a na vanzat ding in na khut ah ka hon kemsak ahi. Khenkhatte a na bah bang om kha thei ua, khalam a bah, khalam a Toupa tuipai zoulou bang leh om kha thei ua ahihmanin, nangman tu hun in a na hehpihna toh hon lawng inla, hon phawng halh inla, Toupa, hotdamna kipahnate hon pe thak a, nang a ding a Toupa luang khe thei ding in a Toupa na vualzawlna ngen in ka hong thumsak ahi. Nangmah batna a khang a Toupa, huchia Toupa, a hinkhua pumpi ua nangmah hon pahtawi a, hon bia a Toupa, nasep silbawlte gamtat khohei tanpha leh Toupa, nangmah lungtuak a na deihna bang a kal hon suantouh theihna ding un ka hong thumsak ahi. Pa Pathian, tuzan in a nupate a ding in a ka thumsak a, Toupa, August kha na kitengte nangmah deih bang a Toupa, innkuan, Christian innkuan lamtou ding a Toupa, na na gawmte, tuni a khenkhatte, tua bang hi thei nailou bang, ahihkeileh Toupa, zahlak tak a om bang leh na om kha thei manin, na hehpihna toh, nupa, Toupa, ki-it tak mai nangmah thupi thupinate puangzaktu a hong hih theihna ding un ah ka hong thumsak a. Nupa ki-it semsem a Toupa, kum kitulpih a kum tampi damkhawm a na na semkhawm thei dingin ah na vualzawlna ka hon ngetsak ahi. Huan a khenkhatte koppih in a na paisan ta bang leh om kha thei ua, Toupa amaute bang leh hiai hun ah nangman Toupa khamuan inla, ompih inla. Pasal neiloute pasal na hi a, huan a zite paisansate a ding a leh zi bang a Toupa khamuanna pe theitu, ompihtu, panpihtu Pathian na hihdante nangman phawksak dingin ah ka hong thumsak ahi. Nupa nangmah vualzawlna dong a suan leh pak a na vualzawlna dong a, innten louten a na vualzawlna dong thei dingin ah na vualzawlna hoih penpen ka hon ngetsak ahi. Huan a tuzan in ah damlou ka lak uah bangzah hiam om a, Toupa, tuni a hiai TV tungtawn bang ahihkeileh phone tungtawn a ana ngaikhetute, ana entute nangman Toupa hon lawng inla, a damlouhnate uh na thei a, a hatlouhnate uh na thei a, nang a dingin haksa bangmah om kei Toupa. Tuisik nou khat a leh damna pe theitu na hi a, thil teng hihthei Pathian na hi a, mun teng a om Pathian, thil teng tung a thuneitu, thil teng thei Pathian. Ka damna uh na hi a, tuni in na khut hihdamna toh a natna uh hon lawngsak inla, Jesu min in a damna hon piaksak dingin ngen in ka hong thumsak ahi. Huchia Toupa na thupinate puanzak a hong om a, tuni a Toupa Covid isolation center a omte, damdawi inn a omte leh center tuamtuam a omte, damlou gim a omte bang leh Toupa, cross a na thuakna, na taksa kibalkhamte, na sisan luangkhiate koute a ding a sa leh kha damna hi ahihdante Toupa thak in ah Toupa hon tangsak inla, hiai natna tung a vualzawlna hon pe thei Pathian na hih manin, vualzou dingin ah Toupa, nangman ka lak uah na hon sem inla, na thupinate hon puangzak ding ngen ka hong thum ahi. Lungke ngoihngoih ahihkeileh Toupa, haksa thuak kisa, na thuak kisa omte nangman a natnate uh, a damlouhnate uh hon tuam inla, damna, damsiangnate hon piaksak dingin ngen in ka hong thum ahi. A lungtang deihlamte uh Toupa na thei, nangman na deih bangin ah Toupa hon piaksak inla, na vualzawlnate hon dongsak lai dingin na hehpihna ngen in ka hong thumsak ahi. Tu kha Toupa, kha bul ah ka ding ua, mailam ah bangchibang maituah ding ka hi ua chih ka thei kei uh Toupa. Himahleh koute a ding a kha hoih leh kha manpha a hong hih theihna dingin na hehpihna ngen in ka hong thum ahi. Toupa, tuzan in ah Toupa, ka kipak ua, program nangmah min lou a ka bawlte uh, a bul a kipan a tawp tan Toupa, zou thei ding a na hon pi manin thupina pahtawinate nang ka hon pia ahi. Tuin eite hon it a, a pa gam khua leh tui leh siampu hi ding a hon bawl i biakpa Pathian leh i hondampa Jesu Khrist kiangah, a mi siangthoute tungtawnin thupina, pahtawina, minletna, lalna leh vaihawmnate tengteng piak leh khuksak in om henla, tuni a i Toupa Jesu Khrist hong pai nawn ding ngak a omte kiangah, a Kha Siangthou ompihna, khamuanna deihhuai tak mai, tu leh tangtawnin om tawntung ta hen. Amen.